Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра рлахәылацәеи асоциалтә бгаԥса афонд анапхгареи злахәыз аилацәажәара. Уи аҟны иазааҭгылан акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы аус зуа аҳақьымцәа ацхыраара рыҭара азҵаатәы. Аилатәараҿы агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа излазгәеиҭаз ала, акоронавирустә инфекциа Аԥсны ицәырҵижьҭеи 13 385-ҩык ирыхьхьеит. Абри ахыԥхьаӡара аҟнытә уи рхыргахьеит 96% рҿынӡа. Рыԥсҭазаара иалҵхьеит 211-ҩык. Ҳтәылаҿы ачымазцәа рзы иаԥҵоуп 500 ҭыԥ, 200 миллион рҿынӡа ашықәсан ари аинфекциа иақәхарџьын. Уахи-ҽни иааиԥмырҟьаӡакәа ҳреспубликаҿы ачымазцәа ацхыраара рырҭон 180-ҩык аԥсуа ҳақьымцәа. Владимир Делба иазгәеиҭеит, ари аамҭа зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа аҳақьымцәа ареабилитациа рахышьразы аҭагылазаашьа шаԥҵатәу. Уи азы изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит ажәалагалақәа разырхиара. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека шәышықәса ахыҵит. Аиубилеитә рыцхә иазкны абиблиотекаҿы имҩаԥысит иаазыркьаҿу аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба, иара убас Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра. Хәажәкыра 29 амилаҭтә библиотека азы аҵак ду змоу рыцхәуп, аха убас шакәугьы, ари амш азгьы иара аԥхьаҩцәа рзы аус шауц иауеит. Аколлектив акәзар, ишаԥу еиԥш, амчыбжь алагамҭазы аилатәара мҩаԥыргоит. Уаҟа иҳаҩсыз амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аусура иазааҭгылоит. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа абиблиотека аԥҵоуижьҭеи шәышықәса аҵра иколлегацәа ирыдиныҳәалеит, рнапы злаку аус аҿы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Аиубилеитә рыцхә инамаданы абиблиотекаҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Уаҟа еидкылан аԥсуа кьыԥхь иаҵанакуа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыжьыз ашәҟәқәа, агазеҭқәа, Аԥсны амаркақәа. Ара иҳамоуп универсалтә фонд, аха аԥышәара азаауеит аԥсуа кьыԥхь, 110 шықәса зхыҵыз. Иара убас иҟоуп, еиҿкаауп ацәыргақәҵақәа, апериодикагьы, ес 10 шықәса изхысыз Аԥсны акьыԥхь. Ара еизганы иҳамоу аус здауло зегьы, иара убас иахьа ҳазҭахыз, ҳаздыруа, еиҩызара ҳхьыбжьоу Урыстәыла инаркны Нхыҵ Кавказынтәи генеральный директор Ленинка абиблиотека хаҭала ашәҟәы ҳзааишьҭит, иҳадиныҳәалеит. Аныҳәа иалахәыз Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школи аԥшьбатәи абжьаратә школи рҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагас уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵас, ус иумҵоит са сҳәа уҽахьагӡа. Унха, унҵы Аԥсынтәыла, умч-улшара иаццала, шьарда аамҭа ԥхьаҟа унеила, ахақәиҭра амҩала. Абраҟа наӡаӡа иргылоуп акәаԥ, ухәыци уқәыԥши неихшьаала, уан еиԥш угәы ҵыҳәҳәо, ҭынч урҵыслап, удгьыл иҿухыз ушьала. Зегьы-зегь ҳахьынаскьо ҳаџьалқәа ҳауп, ихьшәашәаӡа анышә хьанҭа уаҵоуп. Зыԥсадгьыл зыԥсасҭаз, аԥсы аҵкыс деиҳауп, даныҟоу, даныҟам дфырхаҵоуп. Ашәҟәы рҵагоуп, уи аҵагоуп саԥхьа есқьынгьы, ашәҟәы ҩызоуп, дырра ҳагуп шәаԥхьала зегьы. Аҭоурых ду змоу Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аиубилеи аколлектив ирыдиныҳәалеит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ҳаҭыр зқәу Борис Шьаликәа-иԥа, гәык-ԥсыкала, шәара лымкаала, шәара шәколлектив ду иалахәу, аԥышәа ду змоу, кыр шықәса абиблиотека адагьы акультураҿ иара азыҳәан аџьабаа збахьоу шәколлектив ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду амш. Кыр шықәса аџьабаа збахьоу адагьы аҿаргьы ыҟоуп, насгьы аҿар анубо даара угәы изҳартә ыҟоуп. Аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иара абиблиотека аусура адагьы ашәҟәқәа иааиуа асасцәа рыҭара адагьы еиуеиԥшым акультуратә проектқәа имҩаԥыжәгоит. Уи даараӡа ибзиоуп, избанзар зегь раԥхьаӡа, хымԥада, аҿар рааԥхьара, аҿар ргәыбылра аарԥшра шәара шәусура иадҳәалоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аныҳәатә бӷьыц шәзааишьҭит, убри шәнапы иасыркыр сҭахуп. Гәык-ԥсыкала шәыдиныҳәалоит ари. Ҭабуп идуӡӡаны. Ари абиблиотека аԥҵан 1921 шықәсазы Аԥснытәи АССР аҵаразы жәлар ркомиссариат адҵала, шьаҿа-шьаҿала иара амҽхак арҭбаауан. Иазгәаҭатәуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амилаҭтә библиотека ааха ӷәӷәа шаиуз. Аибашьра ашьҭахь уи аусзуҩцәа хәыҷы-хәыҷла аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аамҭа уадаҩқәа раан дара иаадырԥшуаз агәацԥыҳәара иабзоураны иахьа уажәраанӡа реиқәырхара алыршахеит хәы змаӡам ашәҟәқәа. Иахьазы абиблиотека афонд аҿы 300 000 инареиҳаны аҭыжьымҭақәа ыҟоуп. Аԥхьаҩцәа зегьы ҳзыҳәаны, Аԥсны инхауа зегьы, амилаҭтә библиотека, уажәшьҭа иахьынӡасгәалашәала, 70-тәи ашықәсқәа алагамҭазы аахысы абни абиблиотека есымшагьы ҳаауан, шәҟәык ҳҭахума, акы ҭаҳҵаауама, акы ҟаҳҵауама ашьҭахь ишакәзаалак иахьанӡа иааит, иахьа Анцәа иҟынтәи усҟантәи аамҭа азыҳәан иаҳбаз акәымкәаны, иахьа иаҳа иҭбаахеит, аҭагылазаашьа бзиахеит, аԥхьаҩ изыҳәаны иаԥҵоуп аҭагылазаашьа, уаҩҵас ибзианы ихы иархәон, ииҭаху ашәҟәоума, ииҭаху алитературоума, анаукатә ҭызҵаауама, асахьаркыратә усумҭоума, аԥхьаҩ ииҭаху шамаха иоуа иҟоуп амилаҭ библиотека, иахьа 100 шықәса ахыҵит, 100 шықәса анцәа соуа, даҽа 100 шықәса анахыҵуа, абас еиԥш иоуа аколлектив бзиа, абас еиԥш иоуа ахәыҷы хазынақәа, абас еиԥш иоуа асасцәа бзиақәа аҭаауа ада хьаа амамкәаны, Анцәа иҟаиҵааит. Абиблиотека акультуратә хәышҭаара иахәҭакуп, уи ажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Ашәҟәы еизакырҭа ауаҩы идыррақәа реизырҳараҿы ицхыраагӡа дууп. Дарбанзаалак, жәаҳәарада, ауаҩы иԥсҭазаараҿы ашәҟәы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Ииашоуп, иахьа аԥсҭазаара ҽакала иҟоуп, ҳхы иаҳархәарц иаҳҭаху алитература аинтернет аҟынтәи иааҳгоит, аха амилаҭ литература абызшәа аброуп иахьыҟоу. Очамчыратәи ашкол-интернат санҭаз инаркны лассы-лассы сымҩахыҵуан абиблиотекақәа рахь. Саныстудентха, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа санҭала, раԥхьаӡатәи ашықәсқәа инаркны хәышықәса ари абиблиотека саҭаауан. Изныкымкәан ашәҟәқәа срыԥхьахьеит, изгахьеит. Иазгәасҭарц сҭахуп абра аус зуа аколлектив даараӡа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Арахь имҩахыҵуа ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аӡәгьы ахылаԥшра дшаанырмыжьуа. Ари нахысгьы ирзеиӷьасшьоит рнапы злаку аҿар рааӡара аус аҿы ақәҿиара бзиақәа. Аныҳәатә рыцхә азы раԥхьаӡа акәны абиблиотека иаҭаауа, иара 100 шықәса шахыҵыз аазырԥшуа аԥхьаҩ ибилеҭ рырҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа риубилеи рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека 100 шықәса ахыҵра. Амилаҭтә библиотека ҳажәлар гәадурас ирымоу акультуратә хәышҭаарақәа ируакуп. Иара иамоуп аҭоурых ду. Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла, март мза 1921 шықәса рзы иаартын. Уи иаҳнарбоит аԥсуа ҳәынҭқарра еиҭашьақәзыргылаз анапхгаҩцәа ажәлар аҵарадырра рыларҵәара аус зегь раԥхьа ишдыргылоз. Амилаҭтә библиотека иааӡеит ҳҳәар ҳалшоит ҳмилаҭтә литература ӡырызгоз ҳашәҟәыҩҩцәа хьӡырҳәагақәа, ҳҵарауаа дуқәа. Иахьа аелектронтә мыругақәа аԥыжәара анрымоу аамҭазы ашәҟәыԥхьарҭақәагьы аусура азнеишьа рыԥсахуеит. Агәра ганы сыҟоуп, шәара ишшәылшо ҳаамҭа иақәшәо аҿыцрақәа ралагалараҿы ақәҿиарақәа раарԥшра. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы шәгәы камыжькәа ауадаҩрақәа зегь шәыриааины иахьшәылшаз ҳмилаҭтә культура ахәышҭаара ду аиқәырхара. Иахьатәи аныҳәа аҽны ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, шәнапы злаку иԥшьоу аус аҿы аихьӡарақәа. Аԥсни Приднестровиеи рыжәларқәа реизыҟазаашьа арӷәӷәареи арҿиареи рус аҿы илагала ду азы, иара убас 75 шықәса ихыҵра инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Приднестровиатәи ареспублика ахада иусԥҟала аҳаҭыртә орден ианашьоуп. Аԥсны Жәлар Реизараҿы ари аҳәынҭқарратә ҳамҭа Валери Кәарҷиа инапаҿы ииҭеит Аԥсны иҟоу Приднестровиа ареспублика ацҳаражәҳәаҩ Гарик Палба. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Приднестровиа анапхгара аҳамҭа ҳарак азы. Ҳара ҳҳәынҭқарра Аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа шьақәгылеижьҭеи акрааҵуеит. Агәра ганы сыҟоуп ҳаԥхьаҟагьы урҭ ишрыцҵахо, иҳәеит Валери Кәарҷиа. Приднестровиа ахада Вадим Красносельски, ареспублика иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Александр Коршунови русураҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Аманшәалареи аизҳазыӷьареи ирзеиӷьеишьеит Приднестровиа ажәлар. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра агәаҭарақәа мҩаԥнагоит 237 рзы асоциалтә еимадара Instagram аҿы ицәырҵыз Аԥсны Қырҭтәыла ауп ҳәа зҳәо авидеоролик инамаданы. Авидеонҵамҭа иалахәыз Алиона Ҭаниаԥҳа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаԥхьан, имҩаԥысит раԥхьатәи аицәажәара. Иара убас азинхьчаратә усбарҭахь инаԥхьан аӡӷаб лҭаацәагьы. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, лҩызцәеи лареи зусура аанзыжьхьаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩык лформа рхы иархәаны, иеиуеиԥшым аамҭақәа рзы афотоҭыхымҭақәа ҟаҵаны аинтернет иҭарҵон. Ари ахҭыс иалахәыз зегьы рхаҭарақәа шьақәыргылоуп. Аусҭҵаара аҿынӡатәи агәаҭарақәа ирыцырҵоит. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭеи сынтәеи Аԥсны амшынтә дгьыл ҵакыраҟны иазгәаҭаны ирыман 42 000 тонна акамшьиа акра. Аха ари адҵа анагӡара залымшеит. Уи зыхҟьаз амзызқәа Даурен Аԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥснытәи амшын акыр ибеиоуп, еиуеиԥшым аԥсыӡкқәа рыла, аха урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аамҭак азы иумкыр, иӡсаны даҽаџьара ииасуагьы, уахь иаҵанакуеит акамшьиа. Ареспублика ақыҭанхамҩа аминистрраҟны 2020 шықәсазы изларҳасабыз ала, аӡыни ааԥыни амшын иҭыргар акәын 42 000 тонна акамшьиа. Ари аус аҟны хадаратәла ахархәара рзыруеит Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа. Амшын иҭырго акамшьиа аус ахьадыруло анаплакқәа маҷӡам Аԥсны, аха иааидкыланы иаҳҳәозар, акамшьиа акраамҭа иалагӡаны амшын иҭыргаз 10 433 тонна роуп. Уи иалҵны абиуџьет иаланагалахьеит 17,50 миллион мааҭ. Ҳаԥхьаҟа иазыԥшуп даҽа ф-миллионк рыхә акамшьиа. Амшын аҿы иркуа акамшьиа анаплакқәа рҟны илаганы иалырхуеит ашылеи аԥсыӡтә хәшеи. Иааидкыланы иаҳгозар, ари аус иабзоураны абиуџьет ашҟа инеир акәын 72 миллион мааҭ, аха уи залыршахом аԥсабаратә цәырҵра иахҟьаны. Даҽакала иаҳҳәозар, сынтәа амшын шҟәандаз иаанхеит. Имаҷымхаӡеит иара, аха абри аӡынра анааиуа убысҟан аҽеизакны иҟалоит, аҽеиназак убысҟаноуп ианҭырго аӡы. Сынтәа иҟамлаӡеит убри изы ахҭыс, избанзар аӡы ахьшәашәара ҟамлеит, уиаҟара иазымхеит. Аӡы ныхьшәашәалак ауп арҭ рҽеизакны иандәықәло. Ари Урыстәылантәи идәықәлан, абас, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Қырҭтәыла, нас абра Аԥсынтәыла иааиуеит. Сынтәа Қырҭтәыланӡа илеит, нас аӡы хьшәашәара ҟамлеит, аҽны изнамкит ари. Амшын аҿы иҟоуп иара, избанзар амшын, анаука иадҳәалан аӷба иныҟәоз ирбеит. Иҟоуп иара, ирацәаны иҟоуп, аха аҽны изамкит, ари аԥсыӡ хәыҷуп, ари амшын ипланы ианало иузкӡом ус. Иара Урыстәылагьы имыхьшәашәаӡеит, сынтәа Амшын Еиқәа Урыстәыла зны-зынла аҵаа иагоит, аха сынтәа иҟамлеит уи аҩыза. Сынтәа еиԥш амшын аҟәандара иахҟьаны акамшьиа амшын ианрызҭымгоз аамҭа ҟалахьан уаанӡагьы, иҳәеит Мурман Соломко. Акамшьиа акра ареспубликаҿы азин ҟаҵан 2020 шықәса ԥхынҷкәын 16 рзы, иара хыркәшахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Даурен Аԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономика аминистрраҿы иалацәажәеит Афон Ҿыц иҟалаз адгьыл ҳәазара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра азҵаатәқәа. Адгьыл ахархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа алкаақәа рыла адгьыл ҳәазара аӡы иахҟьеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, акомплекстә усурақәа мҩаԥгатәуп, агидрогеологиагьы убрахь иналаҵаны. Акапиталтә ргылара аусбарҭа анапы ианҵоуп 131 иахымгакәа аекономика аминистррахь ажәалагалақәа рынашьҭра иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡараз ахәԥсақәа рышьақәыргылара. Аамҭак ала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган адҵа ҟалҵеит Анхәаҟа уназго амҩаду аҿы иҟоу Аргәынаа рҭаацәара иаҵанакуа адгьыл ҵакыра арӷәӷәаразы апроектқәа разырхиара. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба имҩаԥигаз абрифинг аҿы дазааҭгылеит усутә визитла Москва иҟазаара иалагӡаны Урыстәыла акультура аминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥыларақәеи ҳазҭоу ашықәсазтәи аусеицуразы излацәажәоз азҵаатәқәеи. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба усутә визитла Москва иҟазаара иалҵшәахеит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи иареи ҩганктәи аусеицуразы 2021-тәи аплан рнапаҵаҩра. Аихшьалақәа ҟаҵо Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аԥкрақәа шыҟазгьы, 2020 шықәсазы аплан аҿы иарбаны ирымаз акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара шрылшаз. Аԥсни Урыстәылеи ркультура министррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, сынтәатәи ашықәсазы иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа рхыԥхьаӡара маҷым, иҳәеит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарратә культура министр, Урыстәыла акультура министр аиқәшаҳаҭра ҳнапы иаҵаҳҩуеит. Уи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳара иацы имҩаԥаҳгоит апроектқәа, афестивальқәа, даара ирацәоуп апроектқәа сынтәа имҩаԥаагар иаҳҭаху. Убри аҟынтә, ҳара ҳаиԥылара анымҩаԥысуаз, убарҭ аусқәа ҳрылацәажәон, азҵаарақәа ҳрылацәажәон. Усутә визитла Москва иҟаз Аԥснытәи аделегациа иара убас ирԥылеит Москва иҟоу абаҟақәеи акультуратә ҭынхахьчареи рдепартамент анапхгара. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан ари ахырхарҭа аганахьала аимадарақәа рырҭбаара. Аиԥылара ҳаман, убра убыс иҳаӡбеит ҳахьеилацәажәоз, ҳаргьы убыржә аамҭа мгакәан еиқәшаҳаҭра ҳнапы иаҵаҳаҩуеит. Убри еиқәшаҳаҭра иамаданы ҳара ҳколлектив иалахәу ҳусзуҩцәа, курсы повышения квалификации ҳәа, убыс убри Москва иахысуеит, убри шәаарласӡаны убри иҟалоит, даара ҳақәгәыӷуеит, ҳҿар убра иахьнеиуа рԥышәа аадырԥшуеит, насгьы ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы апроектқәа ыҟоуп, азакәанқәа реилагалара, ақьаадқәа реиқәыршәара азҵааразы агәыԥ имҩаԥаагоит, еиҿаҳкаауеит убри агәыԥ. Иара убас Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит, мчыбжьыктәи Москва рыҟазаара иалагӡаны ишырԥылаз Россотрудничество ахаҭарнакцәа. Россотрудничествогьы ҳара убра ҳаилацәажәеит, апроектқәа ҳрылацәажәеит, насгьы зегь раԥхьаӡа ихадоу азҵаарақәа ҳара ҳастудентцәа сынтәа Урыстәыла аҵара иҭало, насгьы егьи ашықәс азыҳәангьы убарҭ рызҵаарақәа ҳрылацәажәон. Насгьы убыс иҟалеит, сынтәа хәыда-ԥсада квотала ҳхәыҷқәа, ҳастудентцәа сынтәа иҭалар рылшоит, Россотрудничество аганахьала 10 ҭыԥк иҳарҭеит акультура иаҵанакуа аҵараиурҭақәа, еиуеиԥшым арегион, Урыстәылатәи арегионқәа рҿы иҟоу акультуратә аҵараиурҭақәа рахь. Убарҭ рызҵаарақәа ҳрылацәажәон, насгьы дара Россотрудничество убыс иҳадыргалеит сынтәа ҳара ҳганахьала уи Урыстәылатәи акультура министрра ҳаиқәшаҳаҭра адагьы иҵегь ҳара Россотрудничество ҳганахьала ҳазлашәыцхраауа проектқәак ыҟазар, ҳаргьы ҳхы иалаҳархәыр ҳҭахуп рҳәан, убри аҟынтә абри амчыбжь иалагӡаны ҳаргьы ҳҽазыҟаҳҵоит. Ҩганктәи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны сынтәа лаҵарамзазы ҳтәылаҿы иазгәаҭоуп Игорь Моисеев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә академиатә ансамбль аконцерт. Аиқәшаҳаҭра анаҩсгьы Аԥсны акультура аминистрра ргәы иҭоуп уажәшьҭа традициак иаҩызахаз еиуеиԥшым афестивальқәа ҳтәылаҿы рымҩаԥгара. Афестиваль Фазиль Искандер изку уигьы традициахаз афестиваль, уигьы сынтәа имҩаԥаагоит. Иара убас ирацәаны апроектқәа ҳамоуп имҩаԥаагаша. Насгьы убыс еиԥылара бзиа иҟалеит Москва. Москва иқәынхо акультура азыҳәан, аҟазара аҿиара азыҳәан акыр шықәса аџьабаа збахьоу Аԥсны, Москва инхо аԥсуаа ҳареи ҳаиԥылара мҩаԥысит. Абрифинг ахыркәшамҭаз Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит, ас еиԥш аиԥыларақәа шхымԥадатәу ҳтәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рыбжьара аимадарақәа рырӷәӷәаразы. Аԥсуа ҳколлективқәа, аҳәынҭқарратә коллективқәа, ҳара ҳтеатрқәа алшара рымоуп Урыстәыла адагьы егьырҭ атәылақәа рҟынгьы ҳара ҳаԥсуа ҳкультура, ҳтрадициақәа иӡырыргартә алшара ҳамоуп, хымԥада, уи даараӡа акы ду змоу проект. Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалахар, иарбоу апланқәеи апроектқәеи рынагӡара алыршахоит ҳәа азгәеиҭеит Гәдиса Агрба. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 27 рзы Буенос-Аирес ихыркәшахеит аԥкьаҭмпыласразы аҳәсарыбжьара атурнир. Уи аҿы аиааира лгеит Амина Аншԥҳа. Атурнир аԥҟаррақәа рыла лара длывагылан, длыцхәмаруан венгриатәи аспортсменка Пана Удварди. Амина Аншба 21 шықәса лхыҵуеит. 15 шықәса анылхыҵ инаркны иеиуеиԥшым аицлабрақәа дрылахәуп. 2016 шықәса рзы ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпионат даиааит. Асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар иусумҭақәа рцәыргақәҵа еиҿкаахоит ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Уи аартхоит хәажәкыра 30, 13 сааҭ рзы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 1-6, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы.